Sinerissatsinniit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Sapaatip akunnerata siuliani UG 18 ingerlanneqarpoq. UG 18 Qeqertarsuarmi aamma malunnartinniarneqarpoq, tassami Qeqertarsuarmiut timersortarfimmi oqallitsinneqarmata. Sapaatip akunnera 18-imut atatillugu Qeqertarsuup timersortarfiani suliassaqarfik Inuit innuttaasunut oqallitsitsivoq. Oqallitsitsinerullu siunertaraa inuunerup pitsaasumik ingerlariaqqinnissaa. Pulaartoqarluta, oqalugiartoqarluta, taavalu kikkut tamaasa peqataatikkigut maluginiarneqarput unnuk manna utoqqarnini meeqqanut. Meeqqap aamma oqariartuutaa apuukkusullugu. Oqallitsitsinermi nerriviit qaanni assigiinngitsunik apeqqutinik oqallissutaa-sinnaasunik imaqarput. Aammalu pingaarnertut oqallisigivaat inuup pisariaqartitai. Sunaana timersornerunngitsoq inuup aamma pisariaqartikkaa aanngajaarniutinut saassanngikkunik. Suliassaqarfik Inuit ullut marluk tulleriit sammisaqartitsipput. Ulloq siulleq innuttaasunut asiartitsipput. Ullup tulliani timersortarfimmi oqallitsitsisoqarluni. Ullullu taakkua peqataaffigineqarluartut Hildap oqaatigaa. Ippassaq inupparpassuit peqataapput immaqa inuit, qularnanngilaq 400 tungaanut nunameeqatigigigut. Taava ullumikkut unnuk manna inuit isersimapput kisikkatsigit 108 peqataapput. Angajoqqaanni tapersersorneqarnikka qaassagakkit immaqa annerpaamik Pinti anaanama ujatta tapersersornerpaaraangat taava anaanaga arlaannik katersuiniassagatta taava peqataasarpoq. Arsarnermut tunngasuni Pinti oqaluttarpaanga siunnersorlunga, taava anaanaga arsarnermut isumaqarpallaannginnami katersuiniarnikuinnartoq arlaannik ikiutaannaq. Tooramik ateqarpunga, Aqqalunnguup anaanarivaanga, Aqqalunnguaq timersortartuuvoq, maligassiuisoq, assigiinngitsorpassuarnik pikkoriffeqarpoq. Nerisat sinilluarnissaq qasuersimanissaq pingaartittorujussuusarpai. Takusassiaq filmiaraq Felix Olrikip Timitarnilumi aqutsisup isumassarsiaraa. Tassani takutikkusussimavaat angajoqqaat meeqqaminnut timersornikkut tapersersuilluartut. Taavalu tapersersuigaanni annertuumik angusaqartoqarsinnaasoq. Aanngajaarniutiniik, cigarettiniik, sukujunniik, mamakujunniik akikinnerupput. Peqqinnermullu tunngasuullutik. Tassani ersersikkusullugu meeqqamik tapersersuilluaraanni meeqqap allamut sangunissaa aanngajaarniutinut imigassamullu sangunissaa tassani pinngitsoortinneqarsinnaasoq meeqqamut tapersersuilluaraanni timersornikkut allatigullu. Unnummi tassani oqallitsitsinermi eqqartorneqarput illoqarfitsinni timersornerup nipilersornerullu saniatigut suut sammineqarsinnaanersut. Philip innuttaasut oqariartuutaat tusaramigit iluarisimaarpai. Massakkut pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu annertuumik timersorneq nipilersornerlu maani aallaaviugamik taava uani unnummi paaserusussimaarpoq aamma suna taakkua saniatigut sammineqarsinnaanersoq, taava iluarpoq innuttaasunik tusarlugu suna aamma pisariaqartinneqarnersoq. Unnuup ingerlanerani meeqqat erinarsortartut akunnilillattaarput. Naggasiullugit takulaarniartigit. Taamaalilluta unnuk nuannersuinnartussaarput. Arnaq assassornermik nuannarisalik suleqatitta illuanut pulaarpaa. Nammineq sulianik isumassarsianillu pinnguartitsineq nuannarilluinnagarai, meeraallunilimi inuusani atisaliuttalerpaa. Taanna inuusara pikitittarpara. Tassa puussiakut, poorsuakut, annoraaminikut, atisakut, taakkua atisaliullugu. Taavalu qilattaallugu. Nissiaallunga, tassa taakkuupput meeraanninni ingerlatsilernikuusakka. Sorpassuarnik assassorluni misileraasarpoq. Assigiinngitsut misilinnikuuakka massakkumut, soorlu annoraamineq kisianni ilaasuaannaavippoq. Amernik mersorneq aamma taakku misilinnikuuakka, soorlu kavajaliorlunga, aaqqitsiliorlunga, nasaliorlunga. Taava annoraaminernik assuutit, assigiinngitsut illup iluani aamma soorlu saajut, siniffiup qalikkui, taskit. Taava aamma ukkusissaq misilinnikuuara. Ujaqqanik aamma misilinnikuuvunga. Qisuit aamma misilinnikuuakka. Imaappoq misileraasuuvunga. Qalipaanertaaq soqutigilluinnarpaa, illullu iluani nammineq qalipakkaminik nivingasuuteqarluarpoq. Aataanuna meeqqiulereerlunga amiillattaarnerit taakku pisut. Taavalu ukiut kingulliit aamma allanngorarlutik soorlu. Siullermik pinngortitamut tunnganerupput, kalaalerpalunnerupput. Taava massakkut ukiuni kingullerni imatut iluseqarpallaanngitsut imaluunniit allat ilusilaalinnguit taakkua ingerlattarpakka. Kavajaliornerli qilattaanerlu piffissami kingullermi aallunnerunerarpai. Piffiit kingulliit kavajat. Kavajanik mersorneruvunga. Taava kisianni tamatigut aamma qilattaaneq ilaasuaannarpoq soorlu. Taava kavajalioruma imaattoq. Aamma nasartassaamik tulluarsaallunga taakku aamma ingerlattarpakka. Una takilaartoq. Assut aamma iluarpoq. Taava aamma, taanna aamma tunuata tungaanut imaattutaqarpoq. Taanna una kusagingaarakku aamma ukununnga uunga tulluartillugit. Taava iluatigut aamma soorlu suit isaannginniassammat aamma uani atortoqartippakka. Una iluartorujussuuvoq aamma taavalu ilaat timimut tulluarsagaangama nammineq uannut iluarluni. Taava una aamma ilusi alla, allatulaannguaq aamma taanna suliarinikuuara. Aamma immikkuullarilaarpoq taanna. Una mersornerani kusagivallaaqigakku aalajangiinnarpunga una saatunga aamma taamaalissallugu. Massakkut aamma pilerigisaqarpunga suli qalipaatit marluk. Taava kisianni suli taakkua nassaarinngilakka. Taava nassaareeriarukkit piukkoorpunga aamma imminut sanaateqqissallunga. Atisaliarisartakkani nammineq naqqaniit ilusilersortarpai. Suliarisartakkakka nammineq isumassarsiarisarpakka. Soorlu titartaasinnarlunga taava ilusilersuillunga mersorlugit. Kisianni ilaatigut mersornerani takorluugaq allanngoqqittarpoq. Mersornerani aamma allatut isumataartarama. Louise ulluinnarni meeqqat angerlarsimaffianni ningiuvoq ukiorpassuarni inulerisuulluni. Sulitinnanilu assassortarnini iluaqutigilluartarnerarpaa. Iluarivara, aamma peqqinnarivara soorlu isummat allamut saatillugit suliaqaruma soorluli immaqa saliinnarlunga. Immaqa ilaatigulluunniit terapeeriusarinnartarpara. Siuaasamilu assassortuartarnerat Louisamut sunniuteqarluarsimavoq. Nuannaartorinninneq meeraaninni atugara isumaqarpunga aamma taanna iluaqutaasoq aallussininnut minnerunngitsumillu tapersersorneqarneq. Pinngortitamiinneq Louisamut isumalerujussuuvoq, assigiinngitsunillu naatitsineq aamma nuannarilluinnagaanut ilaavoq. Pisuttuarnerit, nunamiinnerit, soorlu nunamiikkuma aasakkut katersinerit, soorlu Teliassanik. Taava aamma naatitsillunga, naatsiiat, assigiinngitsut, tomatit, agurkit, peberfrugtit, assigiinngitsorpassuit taakku soorlu aasamik atorsinnaasut. Naasunik naatitsinerit taakkua ingerlattarput. Naammassisat tulluusimaarutinngortarput. Soorlu tulluusimaarutinngortarpoq allatut imaanngitsoq ajornianngissut taallutik kisiannili naammassisaqarneq tassa takorluukkat piviusunngortinnerata inerneri. Louise ilaqutaminuunerusoq sanaasisartoq inuttaata oqaatigaa. Sanaluttartut eqqumiitsuliortullu katerittarfiat Inuit Art Festival 2019 ingerlanneqaqqammerpoq. Nunaqarfimmiullu peqataangaarlutik. Sanaluttartut eqqumiitsuliortut sunngiffimminnilu sanaluttartut Sisimiuneersut Maniitsumeersut nunaqarfittaaneersullu taakkulu saniatigut kalaallisuuliornermik ilinniarfimmi ilinniartut kiisalu ammerinermik assigisaannillu soqutigisaqartut ulluni marlunni katersuunnerat marlunngormat aallartimmat Sanaluttartut Sullivianni Højskolip sanaluttarfiani nutaaliorfeeqqallu atuartitsisarfiani ulaputtunnguaqarpoq. Qilaatersorneq sungiusarsuataarnikuuara puigortussaajunnaarlugu sukkulluunniit atorsinnaanngorlugu sungiusarnikuuara, nalunnginnakku ingerlatitsiffissaqarlunga imaat kinguaanut. Suunukua paaserusunnarsimasut soorlu suliaqariaatsit assigiinngitsut eqqarsaatigigaanni? Ulu misilinnikuunnginnakku taanna assut misilikkusukkakku taava aamma pissarsiaqarfigaara. Isumassarsiornarpa? Assut isumassarsinarpoq. Katersuunneq Inuit Art Festivalimik taaguuteqartinneqartoq siorna siullermeerluni Maniitsumi ingerlanneqarpoq. Anguniagaavoq sanaluttartut eqqumiitsuliortut kateriffeqarnissaat aammalu immersoqatigiinnissaat, nutaaliornissaat taamaalillutik aamma takornarianut namminerlu pinngortittakkatik arlaatigut ineriartortissinnaagaat. Ulluni marluinnannguugaluartuni nammineq aalajangerlugu sulerissanerlutik saviliorput, ululiorlutik, qilaasiorlutik, avittarlutik, puisip amiinik mersorlutik sapangaaqqerillutillu. Nuann. Allamik saalaarluni aamma iluaq. Atuarfimmi aamma issiaannaavittaratta tassami. Suliavit aamma taakkuuginnalerput. Aamma allamik saalaarluni nuannerpoq. Allanik misiliilluni. Sanalukkat eqqumiitsuliallu amerlasuut uumasut saarnginik suliaasarmata tamakkunanngalu suut nunatsinniit anniseqqusaanersut imaluunniit nunani allani tuniniaqqusaannginnersut inatsiseqarlunilu maleruagassaqarmat Naalakkersuisoqarfimmi siunersorti paasissutissiiartorluni peqataavoq. Inatsisip toqqammaviit taavalu sooq taamatut inatsiseqarnersoq taakkua saqqummiuppakka taavalu ukua nassuiarlugit piumasaqaatit soorlu pisiniarfinnut imaluunniit sanaluttarfinnut tuniniaassagaanni sorpiaanersut maleruagassat malitassat taamatut akuerisaassagaanni niuertitsinissamut. Suunuku pisariaqartittaratit ilisimasaqarfiginerulissallugit? Tassa saarngit uanga aatsaat misilippakka. Soorlu nassuit, nassunnik suliaqarneq. Aamma ululiorneq aamma aatsaat paasivara. Kalaallisuuliortartunngorniartup sanalunnermik misileerneqarnini peqataaninilu sanalukkanik suliaqartarnissamut aqqutissiuinerarpaa. Kingulliunngilaq. Aamma sanalunneq tupilliorneq misilillatsiarpara aamma nammineq isumaga atorlugu suliarereerikka nangillugu. Uerinartorujussuuvoq pinngorartitsilluni nammineq isuma atorlugu. Peqqissiminanngilaq saviliorneq toqqarlugu. Inuit Art Festivaleqarneq Arctic Circle Businessimit aaqqissuunneqartalersoq aningaasaliisoqarluni ingerlanneqarpoq. Paasisinnaavarput sooq Naalakkersuisut, Visit Greenlandikkut Qeqqata Kommunialu sooq una tapersernerat pissutigalugu ila sanaluttartut ullutsinnut ilaalluinnarput kusanartuliaat tamatta atugarivagut aammalu takornarissaninngaanniit aamma assut pisiariumaneqartarput. Taamaattumik taakkua misigisaat aamma pitsaasuuniassammat uagut taamatut aamma suliniuteqarpugut aamma ukua sanaluttartut taamatut pisariaqartitsillutik eqqaanikuummassuk. Festivali naggaserlugu pingasunngormat ualikkut akunnerni marlunni saqqummersitsipput. Festivalimi suliatik taakkulu saniatigut ulluinnarni namminneq suliarisartakkatik ilanngullugit saqqummersillugit. Saviliortitsinermi ilitsersuisup saviit naammassineqartut naammagisimaarnerarpai. Ajunngillat, piffissap sivikinneraat tuaviusukaarluta suliarivagut. Kisianni naammassisaqarpoq arfineq-pingasut, tamarmik naammassisaqarput kisianni savittaannai, tassa imaappoq puljunngitsoorpagut, kisianni massakkut ilai suli puussaat suli ingerlappugut saqqummersitsinerup iluani puljerusaarpugut. Inuit Art Festival Qeqqata Kommuniani ingerlanneqartarpoq. Juliane Henningsenimilli oqaatigineqarpoq naatsorsuutigineqartoq aappaagu nuna tamakkerlugu peqataaffigineqarnissaa. Uge 18 Qaqortumittaaq aamma malunnartinneqarpoq. Tasersuup Atuarfiani atuartut illoqarfiup qeqqani saqqummersitsimmata takusarparput. Akullerni atuartut allagartanik assigiinngitsorpassuarnik allattorsimasunik saqqummersitsipput. Ataqqinninneq, ataqqeqatigiinneq, susassaqaqatigiinneq, taakku pinikuuarput. Sooruna? Illoqarfimmi aserorterivini atuinermik. Arnarissor Jakobsen Heiner Kielsen Olsenilu pappilissamut allassimasaminnik inersimasunut agguaapput. Apersorsinnaavasi? Ja. Qaqortumik aserorterivini illoqarfimmi atuippallaarluni. Taava pinaveersaartinniarlugu uku tunioraapput. Aa. Torrak. Pikkoreqaat. Ukua inersimasunut tunioraavugut unitsinniarneq pillugu. Qanoq allaqqappat? Qaqortoq kusanaqaaq, paarilluaruk, asili eqqaanata. Eqqaavik atoruk. Qaqortumi aserorterinerit, tillinniarnerit asulilu maangaannaq eqqaanerit takussaaleraluttuinnartut. Taakkua pillugit atuartut aperineqarsinnaavasi nassuiaatissavaasi. Uge 18-imi Akullerni atuartut ataqqeqatigiinneq susassaqaqatigiinnerlu pigilivinniassammassuk sammisaqartinneqarput. Piffissaq kingulleq tusartagarput illoqarfimmi nuanninngitsunik pisoqartarnera, aserorterinerit, eqqagassat asuli eqqarneqarsimanerit, tamakkua pinaveersaartinniarlugit tassa atuartut pigiliunniassammassuk meeraanerminninngaanniillu aamma taakkua ataqqinninneq, ataqqeqatigiinneq, susassaqaqatigiinnerlu. Pigiliunniassammassuk taamatut sammisaqartipparput. Meeqqat kissaatiminnik allagartarsuarnut allattuisimapput. Tassa nalunngilarput angajoqqaarpassuit ajunngitsumik meeqqatik pisaraat, ila peqatigalugit, tassa amerlanerpaat nalunngilagut taamatut meeqqaminnik paarinnilluartut. Tassa kisianni takussaagami aamma taakkua neriuppunga taakkunannga isumassarsilluarlutik, soorlu meeqqat nammineq sanapput sunik ullaakkut aperineqarusunnerlutik ualikkut angerlaraangamik unnuk nerinermilu qanoq apeqqutinik sanapput angajoqqaanut atorneqarsinnaasut. Meeqqalli sulilluarsimapput. Taamatut tiguartimaarfigisarpaat inuiaqatigiinnut tunngagami, taava imminut aamma tunngagami. Tasersuup Atuarfiani atuartut allagartarsuarnik allattuinnarsimanngillat. Anaana ataata. Aammali taalliorsimapput. Ataguli nammineq taalliaminnik erinarsortut tusarnaalaariartigu. Sooruna aserorterivit? Sooruna akilerusuppit? Sooruna anaana qiasuppit? Sooruna illarpit? Anaana ataata qujanaq asanninnermi nuannersumi toqqissisimanermi tunisimagassinga. Aserorterinasi pikkorittarlusilu asuli eqqarlusi. Nunarsuaq ivusoq. Sooruna meeqqat ilaat paarilluarneqanngitsut? Sooruna meeqqat ilaat kammalaatseqassaqissut? Naveersaartinniarlugu taamatut tuniorama. Arnarissup Heinallu suliaat sumut siunertaqarnersut apeqqutigigakkit ima akipput. Illoqarfimmi aserorterfiginerit unitsinniarlugit taamatut saqqummiussivoq. Soorlu ippassaasoraarput puussineeqqamik aserorterfigisoqarsimavoq. Taamatut unitsinniarlugu taamatut saqqummiussivoq. Simul taalliareerpoq ataqqinninneq pillugu. Soorlu aserorterfigisut amerlatsikkiartorami taanna inuppillugu. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniimi takutissinnaasagut. Eqqaamallugu marlunngorpat takusassaqaqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naanersiorluarisiuk.